pasa quest'ano, e qualcuno che stava Non abbiamo scelta. L'idea sarebbe, no, la cena sicuramente no. E quindi andare Solo in caso di eventualità di posti si procede con visitazione. No, no, prenotazione. Proprio. Se non si trova. Chiedi se c'è possibilità. Anche questo. No, it was like I couldn't just ignore them. Yeah, you were like, così appiccica. Lo que han cobrado del seguro. ¿Sabes lo que ha cobrado Juan? 8000 y pico euros, casi 9000. Y le digo: "¿Qué me estás contando?". Claro, ha cobrado eso porque se le fastidió la tele, se le fastidió el sofá, se le fastidió la cama, ¿sabes? Y aparte cobra por los techos. Y le digo, o sea, ha cobrado casi 9000 euros y le cuesta dar 2000 euros, que se supone que cuesta el sofá. Es un espectáculo. Pero es que a todo esto, hablando con el arquitecto, Juan denunció el que está haciendo ahora, tiene un sobrino, ¿no? Denunció al que hizo el contrato, denunció que era el que contrataron. O bueno, es Juan, ha denunciado a él, ¿no? Ha denunciado al arquitecto. ¿Qué pasa? Que Manolo es amigo del arquitecto. El arquitecto se ha calentado. Peter. That's gorgeous. Yeah. This is Goldoni. Carlo Goldoni was a famous screenwriter, one of the earlier Devant tout le monde, quand même. If we say it. Di qua. Ah, no, c'était pas là, c'était The bell tower of St. Mark's. Sorry. Now, that's a real hat store. That's not a Chatsky hat store. What? I know. They're talking about the hotel. Vuoi questo o quello? Sai che io quelli, ma ti metto i granellini sopra. Sempre lasciare. me piaxe. Ok, Rafa. Quindi, perfeto. Δεν από εδώ, γι' αυτό. Just come for one single drink. Yeah. Me ne aspeto anche. Ti ho detto, ti ha chiesto se abbiamo qualcosa da fare oppure che siamo qua. Aga just minu koha võttis. Facebook, Facebook. Già, gli accendini. Allora. E vendi facilmente tutto quello che hanno messo. Ok, va bene, grazie zia. Ciao. Sorry? Sai che io quelli che ti metto i granellini sopra. Sempre lasciare, eh? E poi girare quella lì dall'altra parte. Cioè, tu puoi prendere... Ah, perché io le metto sempre dalla parte della porta. Sì, no, anche questa la metto sempre dalla parte della porta. Mettiamo qui, va subito là. contratato lì, contratato lì. Hi, my friend. Sì, sto lì tranquilla, mi sono portato un libro, andiamo lì. Parking, just next to us, the city hall. After you can park in near your home. Or you can go around, after you can park. Cioè, sì, nel senso, capito che sono veri, veri. Sì, però noi siamo dopo una cosa che è quello del ragazzo. Ah, no, no, no. Αυτό που κάνουμε τώρα τι είναι, είναι ομαδικό. E infatti è questo il problema. Andate di qua. Ah, no, voi. Ci vediamo dopo. Ciao. ti spiegherò. Ma voi avete capito?